conduct of business to the news item published in Upengor dated 21st February 2022 under the caption Amyokam Penroy Gipai Block 1 Kuak Bandon Hamigalia. Ka poetry Ko Sarkar Meghalaya Balai Phim Kendit Adu Menta Philap Mitang Nagbenta ke election Klaim perkhat ingi upajba Baim jenjar Pok Block 1 UMLA Sauma Gayeu Umanu Jorki Urdep Ra Igane Gamat Apo Assembly Henry Pimpatiaw Ayek Intip Nagadaw Balay Ya live Henry Tuligisnong Kasipenar Kibay Imsasat Aki Jing Jenjar Kumno Cha Asam Pipendrung Yengi Bembiadai Gidustur Geriti Ikwa bandon para kesikara bandon apok kestit Meghalaya klem mapi yanongin kemilinti kini gijuk amdon kiang nong ba ban pun pai khamat sekaliang bisngi kisnong jongi lebun pateng kumbay thu ime ij pa ij na du kapor jeng sarkar perang sarkar Meghalaya pemis naisa ingi Bansu im kordit lenter gisngi Lada Mapi Yangi pikentaj Kumno cha asam kudustur aijaj Kerteng snong Kerteng jaka Tangki kentin kesipenar Ya gane Pigino yasaj Pidai banda bishar Kelit no sencar Putrei sitam Kenang bangin ya umat Ya kata ke freedom Lada pintre sitom ngi im kordit junom Kidolomen sengi kilong nil suda Kijingka mai berit jongi hau asam man gapor krong kajena Mentah tangdon galat Andal pun bejput wana spot a spot bat pish Meghalaya yang ikwa pendon rongkat Besi jarngu ikit bok ruang ipi nadu kinong sencar adu ki pajba ban ya yo keciko jingkia barok gobe kecait bin riu kesipenar besi pun